Assalamualaikum kawan-kawan sadonyo, welcome back to my channel Pinang di Bala Duo, masih bersama saya Alfis Wali. Hari ini kita akan mancaliak acara pacu jawi di Nagari Parambahan, Kecamatan Lima Kaum, Kabupaten Tanah Datar. Ikuti kawan-kawan sadonyo. Dadah. Oke, kawan-kawan, sanak-sanak sadonyo dimanapun berada, pacu jawi. Jawi merupakan salah satu alek nagari Kabupaten Tanah Datar, dan di tahun 2018, Pacu Jawi juga memenangkan Anugerah Pesona Indonesia dan mendapat juara dua di tahun 2018. Semoga Pacu Jawi jaya terus dan olahraga ini semakin banyak diminati oleh kalangan anak-anak, remaja, bahkan lanjut usia, dan sukses terus untuk Pacu Jawi. Oke. Apa ya, ayah, ayah, bang, ayah. Apa, apa, ayah? Ini bimbang, kan? Harus bimbang. Oke, kawan-kawan sadonyo, kini awak lah bersama apak, Pak? Hah? Namo apak, Pak? Apak buah. Oh, awak namo Suci Sutan Kayo. Ah, Bapak Sutan Kayo. Tingga apak di ma, Pak? Ampalu Gurun. Ah, tingga apak di Ampalu Gurun. Kemudian awak mungkin batanyo-tanyo, sian apak, acara Pacu Jawi ko diadokan satiok ari ayo, Pak? Oh, ini pagelaran. Oh, pagelaran di Parambahan. Oh, jadi kini, jadi kini, oh. Pariangan. Ah, iya, iya. Rambatan. Ah, iya. Jadi, kecamatan, ya. Jadi Pacu Jawi ko diadokan oleh ampek kecamatan, ya, Pak? Kecamatan Pariangan, Kecamatan Limo Kaum, kecamatan apa? Kecamatan Pariangan, Limo Kaum, Rambatan, Sungai Tarab, cek deh, Pak. Ah, ya. Kemudian, Pacu Jawi ko diadokan satiok ari apa? Wah, pagelaran. Arinyo ari apa? Ari-ari Sabtu juo. Oh, ari-ari Sabtu juo di ampek kecamatan tadi nak, Pak. Nah, tujuan Pacu Jawi ko apa? Ah, tujuan Pacu Jawi ko diadoan. Iyo, sajak dulu ado niniak moyang dulu. Oh, keturunan. Oh, untuk olahraga ado lo. Olahraga. Untuk olahraga ado lo. Kemudian efeknyo untuk pemilik jawi apa? Hah? Ba efeknyo untuk pemilik jawi gitu. Efeknyo, nyo mana rancak jawi awak, nyo dalam nyo konda urang nyo minyak mahal hargonyo. Oh. Jadi, kalau jawinyo yang rancak, jawi larinyo atau luruih jawinyo, berarti bisa dikandaan labiah mahal hargonyo, Pak? Oh, gitu. Mungkin itu yo pertanyaan awak saketek, Pak. Ah, makasih atas waktunyo, Pak. Iya. Sehat. Oke, kawan-kawan, awak kini lah bersamo joki pacu jawi. Minta wakatu ciek, Da. Namo Da sia, Da? Mus. Namo Da Mus. Alamat Da di ma, Da? Tingga? Parambahan. Tingga Uda di Parambahan. Kemudian awak batanyo saketek, Da, syarat manjadi joki ko ado ndak, Da? Ndak ado, Da. Oh, jadi kawan-kawan, untuk manjadi joki pacu jawi, ndak ado syarat-syarat khusus tu. Kemudian, lah bara lamo Da jadi joki, Da? Lah, manggalang 10 tahun lah. 10 tahun yo. Kemudian skill yang dibutuhkan untuk manjadi joki ko ado ndak, Da? Ndak ado, Da. Ndak ado. Jadi, intinyo siko keseimbangan awak untuk manjadi joki yo, Da. Oke, kawan-kawan, kini awak lah bersama salah satu pedagang di acara Pacu Jawi. Buliah minta waktunyo ciek, Da? Jadi, namo sia, Da? Namo Nopri. Abang Nofri. Umua bara, Bang? Umua 40. Dari ma, Bang? Sungayang. Dari Sungayang. Jadi, Bang Nofri, mungkin kami siko mananyo, apo efek pacu jawi ko bagi pedagang, Bang? Kalau efeknyo bagi pedagang, menguntungkan lah. Oh, lai menguntungkan, Bang. Labiah untuk akses kamari ko, lai ndak susah tadi, Bang, atau baa tu, Bang? Tadi lai dak susah, masalahnyo lai di tapi jalan. Oh, masalahnyo jalan ko lai di jalan umum ndak, Bang? Oke, Bang, itu nyo, Bang. Makasih banyak, Bang. Semoga galenyo laku dan habis, ya, Bang. Oke, kawan-kawan, sekian video Pacu Jawi di hari ini. Jadi, tadi lah awak bertanya kepada pengunjung, kepada joki, kemudian kepada pedagang. Jadi, intinyo, Pacu Jawi diadakan setiap hari Sabtu di beberapa kecamatan di Kabupaten Tanah Datar, di antaranyo Kecamatan Limo Kaum, Kecamatan Pariangan, Kecamatan Sungai Tarab, dan Kecamatan, apo lai? Rambatan. Semoga Pacu Jawi banyak diminati oleh semua kalangan, bukan hanya bapak-bapak. Sekian dari kami, Pinang di Balah Duo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.